RBCC headquarter. RBCC headquarter mi hei. Mei rui na CELD office the. Ani tuang secretary. Oja Zauzian Riapmei. Mei VBS tuang khatni Children Festival tuang mpeyna taanv tin bam tuang the. Trial test live sw lana ani tuang YouTube channel. Hei, mati thia, VBS, mei Sunday school material tuang expert the. Nina, hei oja pu hei Children Festival tuang committee board member, committee cashier, tamlo tuang in charge. Mei, za Children Festival khang ni ranv si bam tina the. Hei hei gift pang dispatch sw khang khuay bam tina the. Next gu dam gang khou. Mi hei aniu mission tuang office the. Mi hei mission field. Sei hei offering, mission offering box tuang promoter nai, kanei tuang chaengluan khou rui guang dat lana. Mi hei mission khang ti tat makmei hu khou. Sindui count sw suina sw bam tuang the. Za set. Hei hei mission office tuang assistant the. Hei hei aniu tuang bank statement cho. Lam si e, hei kalung tei khou tiilou tio. Hei za madan, pilot pang khou senior emeritus phang nuhmei e. Nana mi hei Tamenglong zone tuang office the. Hei rui na Miss Secretary. क्या है? क्या है, Dinen? Bai Hindi thaymei lang the ta. Kaphun lang the ta. Tum nunc tuang office nimei tuang thu mun kummei ni kazau e. Mi hei masei, mi hei trial kha bam tuang e. Mi hei rui na assistant, Miss Chandigarh, Chandani. Miss Chandani Gangmei. Na, ani mi hei, tau hei. Zau zau bam ni, trial sw bam ni hei. Aniu tuang general section. Lungtui, kamei peon the, kumna PA the, khat rui na. Hei kumna, za GS room the. Ta khat za GS kamei bam kumna gu lak khe. Mei rui na audit asei bam tina the, finance kaliakmei. Kumna mi hei accountant the. Mi tuang accountant. Mi office tuang tour. Guanglou makmei nunc guay nga khang tei kumna tizauc khat tuang din the. Finance secretary bam nga. Video kau kau bam pu hei finance secretary lam za di ka. Oh, hi hi. Syan thu mak ge ki. Ram thiak kariak ki thu ngan mei bam lou thei bammei hoi thu. Nai gau na ni. Mi hei thu mei swna za sing khang. Lianloumei tuang za sing, atuang trial khou thu gay si kum de twna ninglou the. As, kapaeng thang ni Children Festival kaliakmei tuang, ravkai lungning daihmei nunc rui na thing hei tiilou tei thena. Men Society nunc gay thang rui na. Mi hei thing kapakmei. Azu nang the hei aniu tuang compound. Headquarter tuang compound the. Christmas guang timei thu. Baina Christmas tuang thiu tini nai the. Aniu tuang kasiam lui chang ngam ngam bammei secretary the. Duh thangc bam bammei guay ni thaylou put thu mi hei. Luai khang rui na kalum ma bam bam gay tuang the. Mi hei aniu tuang compound the. Ta Children Festival guang ni twna thing hei store swlou tuang the kumna. Aniu tuang compound hei Tamenglong khou thu gayliangmei bam. Mei aniu zianmei Town Baptist Church ruina thu lungning daina kaniw ruina tiipatlou twna sei Rongmei Baptist Phwamling khou bam bammei Rongmei Baptist Churches Council ruina lana office bamna hei tu nung nei sei luai luai pun tha. O, thing kapak bam the. Nuh pang the twna lwm gay the. Nguayna mi hei Youth Winter Festival Lungdai Zone khou asei tingzin hei kaniw tuang festival tuang live ta khang twna mi tuang channel khou aniu tuang channel khou kumna kasiamhna testing swna tour ni tiitatlou twna the. Christmas decoration ni ransi bam kum e ni ha. Se Christmas kaganv kiu thu guang tina di the. Hei lang tei the. Guayna zauclouna bam bammei guay khang ta. Thank you.